Satu, cing, cing, satu, cing, cing, satu, cing, cing.
lagunya kayak orang pengen mati. Gue nggak tahu. Cuman menurut gue yang bikin gue tertarik tuh cara maininnya aja. Itu beda banget. Gue nggak pernah lihat kayak gitu. Gue lagi ganti baju gitu kan, ditemenin sama Nina. Karena di sebelah sana gitu. Terus tiba-tiba gitu lagi ganti baju, tiba-tiba ada suara-suara kayak dan musik-musik yang spooky gitu kan. Oh my god. Gue nggak nonton, gue nggak lihat ada hantunya atau enggak, tapi gue merasakan kayak oh my god, ini mengerikan. Dan bukan gue doang yang ngerasain, beberapa cewek-cewek yang sedang ganti baju satu yang ngeri banget sih. Ya waktu pertama nonton tadi kirain cuman intro doang tuh yang serem-serem. Emang kayak gitu terus. Terus sempat merinding-merinding juga tadi pas lagi nonton. Ada teman dari Malai bilang katanya no offense ya, memuja setan itu. Itu sih yang keren, audionya keren banget. Itu benar-benar yang bikin serem abis. Terus yang teriak-teriak, oh my god, itu bikin serem tau gak sih? Menurut pendapat gue, ngeri sih, tapi cuma tadi padahal gue cuma colongan kayak cuma 3 menit kali di situ, cuma gue merinding karena gue keluar, gue takut. Bete, jujur aja gue bete, kelamaan, nggak jelas apa yang gue lihat. Lama-lama jadi kayak agak bosenin gitu. Kedengarannya abstrak, cuman dari segi noise yang dibikin dari gitar dan bassnya gue suka sih sendiri, gue suka. Terus ada seni kayak teater Jawanya, gue sendiri sih suka sih dan menarik, beda aja beda. Well, waktu pertama kali denger musiknya itu sih memang a bit scary, emang kesannya kayak nakut-nakutin orang gitu ya, terus terang aja. Tapi setelah mendengar musik itu lama, alunannya cukup menarik. Sebenarnya saya tadi sih pengen lihat apa yang main musiknya gitu ya, tapi karena saya nggak tahu apa lightingnya memang diatur demikian gitu, jadi saya nggak lihat apa performernya itu siapa aja gitu. Saya sih pengen tahu tadi 20 menit bikin orang-orang wah gitu loh. Kalian bakal jadi bahan pembicaraan pasti di Melbourne sampai tahun depan. Oke, good luck Kurukshetra.